بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. ТӀаккха хаттар ду: Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Покупка фейерверков на празднование Рамадан — это исраф, стоимость около 3-6 тысяч, аьлла. Иза, иншааллахӀ, исраф хир дац иза. Бусулба наха шен марха, масалан, и билгалдоккхуш, тӀаккха самукъадаккхар эр ду-кх цунах, бусулбачу наха шайн бутт хилар, цунах самукъадоккхуша, иза билгалбоккхуша, кхечу батташа и хьакъастоша, и бусулба нехан, масалан, праздник хилар иза билгалдоккхуша, кегийчарна иза хаийта а, хӀума дан а, цу хӀуманца салют кхоссара, иза, Аллаху аӀлам, иза исраф хир дац. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Можно ли сжечь книгу, нововведение которой противоречит сунне пророка Мухаммада, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, если на ней содержатся аяты из Къурана? БидӀат, нагахь санна бидӀат охьалунах цхьа тиларш долуш, ширкаш, куфраллаш долуш, ешачу нахана зен дер долуш книга иза ялахь а, и книга яго еза, и дӀаяккха еза, пайда боцуш нагахь санна зен долуш хӀума циге далахь. ТӀаккха и аят хӀума иштта меттахь иза дагайча, иза аяташна, цхьа аяташ дагор бохуш долчу хӀуманна юкъа ца догӀу иза. Я вуьшта Къуръан, масалан, тишделла лелош дац, и Къуръана дагадар. Ӏалимнаха лаьттах дола деза, дагадан деза аьлла, шен лаьттах долура цо, я и дагадийр ду цо иза. ХӀунда аьлча цхьана дӀакхоьссина хӀума ца хилийта, дагадина дӀадаккхара гӀолехь ду иза. Я аяташ тӀехь долуш долу кхидолу цхьа тӀе аяташ яздина кехаташ далахь а, уьш дага а дина дӀадахар гӀолехь ду. ДӀакхесса мегар дац аяташ тӀехь долуш хӀума мича метте а. Ассаламу Ӏалайкум. Ламазехь ИбрахӀиман, мир йому, салават ца дешча, ламаз нийса хир дац бохург бакъ дуй? Объяснить дайша боху. Пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, салават диллара ламаз тӀехь иза ваджиб ду. Ахьа шолгӀа ташаххуд дешча, циге салават диллар иза ваджиб ду. ТӀаккха и салават лаххара барам «Аллахумма салли Ӏала Мухаммад ва Ӏала али Мухаммад» аьлла, и барам бу, и ИбрахӀим салават, «Аллахумма салли Ӏала Мухаммад ва Ӏала али Мухаммад, кама саллайта Ӏала ИбрахӀим» бохуш долу. Иза кхоччуш болу, буьзна болу барам бу. Цхьаболу Ӏелимнаха ваджиб ду аьлла иза, делахь а нийсо дерг иза суннат хилар ду, иза дика хилар ду. Кхоччуш барам ма, кхоччуш долу салават барам и бу. Амма иштта а ца дуьйш, вуьш салават диллича ламаз нийса хир ду аьлча, ламаз нийса хир ду. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ламазехь сужудера хьалахӀоттучу хенахь охьахиъна хьалагӀатта веза я сужудера сразу хьалахӀоттур ву? Цигахь Ӏелимнаха бекъабелла, иза охьахаара, иза суннат ду я дац аьлла. Сужудера хьалавогӀучу хенахь охьахаара, охьахиъна собар дина, цул тӀаьхьа хьалавар. Цхьаболчара Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, воккха хиллачу хенахь, цу хенахь дина олий Ӏахдо иза. Муха далахь а, охьахаа, шен лаахь охьахиъна, собар дина хьалавогӀур ву иза, я ша хьалавогӀушехь хьалагӀоттур ву иза. Башхалла яц. Шен агӀо хьахийна бу циге. ОьгӀазло, как бороться с гневом, боху, чтобы не делать ошибок в порыве эмоций. ОьгӀаз вахара, иза адаман чохь АллахӀ Дала чудиллина долу хӀума ду-кх иза адамана, оцу адамигахь долуш долу хьал ду-кх иза, оьгӀаз вахар бохуш долу хӀума. ОьгӀаз ца доцуша адам дан а дац. Цундела и оьгӀазло шен меттахь хастаме ю иза, шен меттахь сийсаза ю иза. Хастаме ерг Делан дуьхьа, АллахӀ дазонаш хедадеш, хьарам хӀума деш стаг гича, Дела шен дуьхьа оьгӀаз вахар, дог датӀар цу хӀуманна, реза ца хилар. Иза хастаме йолуш йолу оьгӀаз вахар ду иза. Амма хастаме доцуш долу оьгӀаз вахар иза цхьа бен доцуш долчу хӀуманна тӀехь цхьа, муха эр ду цунах, я цхьа дуьненан хӀуманна бахьанехь цхьа и тайпа долуш долу хӀума, иза дика доцуш долу оьгӀаз вахар ду иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла: «ليس الشديد بالصرعة، إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب», аьлла. ЧӀогӀа верг вац хьуна, аьлла, цхьа стаг хьа а лаьцна, и вахьтухуш верг. Хьо тӀекхетта, цхьа стаг Ӏуьнкар тухуш верг, иза вац хьуна чӀогӀа верг, чӀогӀа леташ верг, я кхечин, кхиниг вахьтуха, кхечин етта, ницкъ кхочуш онда волуш верг, дегӀ шен дегӀ онда долуш верг, могушалла дика йолуш верг. И вац хьуна чӀогӀаниг. «إنما الشديد الذي يملك نفسه عند الغضب». ЧӀогӀа верг иза ша оьгӀаз ваханчу хенахь шен дегӀа дола далуш верг ву хьуна, аьлла цо. Шен дегӀа дола далуш верг. И бохург хӀун ду? И оьгӀазло хьуна тӀееанчу хенахь ахь хьайн цуьнан дола дар ду-кх иза. Пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьамма хаьттинчу хенахь, хӀай Делан элча, весет де шега аьллачу хенахь, «لا تغضب», аьлла-кх цо. Юха-юха, шозза-кхозза а хаьттича, «لا تغضب» олуш, юха-юха карладаьккхина-кх цо, оьгӀаз ма гӀо олуш, оьгӀаз ма гӀо. ТӀаккха хӀинца оьгӀаз ма гӀо аьлча, адам оьгӀаз ца доцуш ду. ТӀаккха хӀинца, масалан, вай иштта хьаэцча, оьгӀаз ма гӀо аьлла Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо оьгӀаз ваханехь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма де бохуш долчу хӀуманна дуьхьал вогӀуш нислуш вуй хьо, ткъа оьгӀаз ца доцуш адам дан а дац, оьгӀаз ца воцуш хьо Ӏалуш вац, масалан. ТӀаккха муха хила веза аьлча, цу хьадисан болуш болу кхетам, «لا تغضب» бохуш дерг, хьо оьгӀаз вахана волчу хьолехь цхьа хӀума ма де бохург ду иза. Оцу оьгӀаз вахаран тӀе а догӀий, хьайн цхьа дегӀан меженца хилойла, я маттаца хилойла, цхьа действие ма е бохург ду иза, цхьа гӀулч ма яккха бохург ду иза, оьгӀаз вахана волуш. ХӀунда аьлча оьгӀаз вахана волуш ахь динарг, иза хьо метта ма веанехь, хьо метта ма веанехь, хьо дохко валар хуьлуш ду, амма хьо дохко валарх шариӀатехь ахь дина долу цхьа хӀума, иза хьуна бехказло хир яц цунах. Цундела и оьгӀазло, шен оьгӀазло ларъеш верг, цуьнан дола далуш верг, иза элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, чӀогӀа верг ву хьуна иза аьлла. Цхьа хьадис хезна-кх вайна, цхьа зуда шен доьзалхо дӀаваьлла, каш тӀе а хӀоьттина, йоьлхучу хенахь Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Делах кхера аьлла-кх цуьнга. Делах кхера аьлча, дӀавалахь, хьо шена хаьттича ца кхаьчча хьоьга, аьлла цо элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна хууш ца хилла иза пайхамар вуй. Цул тӀаьхьа оцу зудчо аьлла, иштта пайхамар вара хьуна иза аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И зуда элчан неӀаре яхана хилла, и неӀаре яханчохь элча ларвеш, ха деш нах ца карабира цунна, хьадисехь иштта догӀу иза. НеӀаре нах хӀиттийна, неӀ ларъеш элчан неӀарехь ха деш хехой бацара. Юха оцу зудчо элира: «ХӀай Делан элча, иштта шена къинтӀера вала, шена хьо ца вевзинера хьуна», аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «إنما الصبر عند الصدمة الأولى», аьлла цуьнга. Баккъала а собар, иза ахь хьайна цхьа хӀума бала тӀеӀоттабеллачу хенахь, и бала хьайна тӀекхаьччу хенахь ахь динарг ду хьуна собар аьлла. Цу хенахь ахь дина долу собар, иза ду хьуна хастаме долуш долу собар. Амма цхьа хӀума тӀе ма Ӏоттаделла, хьайн мел долу дӀовш дӀа а тоьхна, дог догӀучун дог догӀу хала а хетийтина, я тухучун туха а тоьхна, хьайн хирг хьа а дина, цул тӀаьхьа шолгӀа дийнахь я цхьа масийтта сахьт даьллачу хенахь, алхьамдулиллахӀ, собаре чекхвели со, кхин даккхий хӀуманаш ца деш бохуш вахар, иза собаре хилар дац. Собар элчано билгал ма даккхара: «إنما الصبر عند الصدمة الأولى». Собар хьайна и дуьххьара и бала тӀекхаьччу хенахь, хьайна хӀума хиллачу хенахь, цу хенахь динарг ду хьуна собар аьлла. Иштта бусалба стага шен дегӀа дола деш хила везаш ву иза. И оьгӀаз вахча вай динехь цуьнан бахьанаш, цуьнан дарба а дийцина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم» алар, шайтӀа гена даккхар. ТӀаккха шийла хи царна ламаз эцар, хӀунда аьлча цӀий дохделла, цӀий дохлуш ду, цӀий чехкадолуш ду оьгӀаз ма ваханехь. ХьалагӀаьттина валахь, охьахаар, охьахиъна валахь, дӀатовжар, хӀунда аьлча хьо АллахӀ реза воцуш долу, АллахӀ дазо хадош долу хӀума хьоьгара ца далийта, иштта дино билгалдина белхаш ду уьш. والله أعلم. Цул тӀаьхьа хаттар ду: если жена тратит деньги мужа без его ведома на мелкие бытовые нужды, считается ли это дозволенным, если он в целом не против, если если он в целом не против расходов. Зудчо шен цӀийнан де ахча дохкар, шен чохь долу, масалан, цӀийнан де даьхни дохкар эр ду-кх цунах. Кхузахь цхьа хӀума хаа деза, нагахь санна хьадисехь муха деана и ХӀинд бохуш йолу, оцу Ӏутбати йоӀ хилла-кх ХӀинд, Абу Суфьяни хӀусамнана хилла иза, пайхамарна тӀе а еана, Ӏалайхиссалату вассалам, цо аьлла-кх, цо аьлла, хӀай Делан элча, аьлла, шена и Абу Суфьянна, иза бӀаьрмециг стаг ву, цо шена, шен доьзална кхачам болуша нафакъат луш вац иза, аьлла. Шена а, шен доьзална кхачам болуш нафакъат луш вац иза аьлча, ша цунна ца хууш хьаэцна доцург шайна хӀума кхачойтуш вац иза, аьлла-кх цо. Ша оцу шен цӀийнан дена ца хууш хьаоьцуш йолу хӀума йоцург, вуьшта шайна хӀума кхачойтуш вац иза аьлча, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «خذي ما يكفيك وولدك بالمعروف». Ахьа хьаэца, аьлла цуьнга, хьайна а, хьайн доьзална а тоьар йолчу барамехь, хьо меттехь, билмаӀруф, Ӏадатехь лелаш долчу кепара. ХӀокхо доза тухуш ду цу хӀуманна, оцу билмаӀруф бохуш долчу хӀуманна царна хьаэца аьлла ца йитина иза элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьайн хирг дехьа цӀа вале, хьайга дохкалуш дерг дохка аьлла ца дитина. БилмаӀруф, Ӏадатехь лелаш долчу барамехь, хьайна а, хьайн доьзална а кхачам болуш долу хӀума цо ахь шайна луш дацахь, хӀунда аьлча нафакъат латтор важиб ду цунна тӀехь, и важиб долу и нафакъат и кхочушдеш вацахь, хьайна а, хьайн доьзална а кхачам хир болуш дерг хьаэца аьлла, кхунах вайн билгал долу, нагахь санна стаго, стеган чохь ахча ду, иза чохь вац, я балхахь ву иза, некъаца ву иза. Цуьнан чохь ахча ду, и зудчунна хаьа, и ахча мичахь ду. Оцу зудчунна, масалан, дийнахь чу яа хӀума ян, я доьзална яа хӀума ян, шайн чохь долу гӀуллакхана нафакъат латтош вац, иза хьа ца ло-кх цо. Оцу зудчо хӀун дан йиш ю? Цу тӀера ахча хьаэцна, и яа хӀума, шайна яа хӀума ян, цу тӀера ахчан барам хьаоьцу-кх цо, и яа хӀума ян кхачам хир болуш йолу. ХӀара-м диккара деана дара олий, цхьа стол накрыть ца йо цо цунах. ХӀунда аьлча хӀинца хьоле хьаьжна а ду кхузахь. Масалан, уьш ша цхьа нах муха бу, кхаа кепара бу, хьоладай бу, юккъара барам болуш берш бу, миска нах бу. Нагахь санна хьоладай уьш балахь, оцу хьоладайша цара шайн стол тӀехь юуш йолу яа хӀума муха ю, и барам хир бу иза, юккъара барам болуш берш балахь, юккъара барам берш хир бу уьш, миска нах балахь, оцу шайн миска стеган долуш долу хьола царна, нахана гергахь Ӏадатехь долуш долу хӀума иза хир ду иза. Цундела оцу чохь хаа ма хаьий оцу зудчунна шайна яа хӀума яа мел ахча деза цунна. ЦӀийнан да цӀахь вац, хӀара ахча-м диккара деанера, метте стол накрыть йина, еза-езаг охьа а йиллина, сайн доттагӀий хьа а кхайкхина, чай молуш Ӏийр ду тхо аьлла, шен луъург, шен луучул дохка йиш яц цуьнан ахча. Шена а, шен чуьра доьзална а кхачам болуш долу, шайна хьашт долуш долу эр ду-кх цунах, Ӏадатехь долуш долу, шайн ма-хиллара, цул хьалха хуьлуш хилла барамехь, иза хьаоьцур ду. Вуьшта цӀийнан де пурба а доцуша, цӀийнан де пурба а доцуш, цӀийнан де ахча дохка зудчун бакъо яц. Амма хӀокху хаттаргахь ма-хиллара цхьа кегамерза хӀума хуьлу-кх хӀинца, хӀора хӀума а зудчо араяьлла, масалан, шура эца, туькана йоцуш, я ца хаьа суна, беран цхьаъ еза, масалан, беран. Цхьа кегамерза хӀуманаш ахчанаш ду и дохкара, иза оцу цӀийнан дас магадина а делахь, цӀийнан дена хууш ду, цӀийнан дас чу охьадуьллуш ахча ду, цу ахчан тӀера и кегамерза хӀуманаш цо луш долуша, цо пурба луш долуша, иза дохка йиш ю цуьнан. И кегамерза хӀуманна цӀийнан де реза а волуш, цо и духке хууш, и хӀума дан йиш ю. Амма вуьшта цхьа ахчанаш дихкара аьлча, цӀийнан де пурба а доцуша, цӀийнан де ахчанаш дихка зудчун бакъо яц, валлаху аӀлам. Сколько постился пророк месяц Шаъбан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? ШаӀбан баттахь, Ӏайшатигара хьадис ду бух болуш сецца, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам: «ما رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم استكمل صيام شهر قط إلا شهر رمضان». Шена пайхамар гина ма вац, боху Ӏайшата, Рамадан бутт боцург кхоччуша буьззина бутт кхаьбна. Я шена гина ма вац Делан элча цхьанне баттахьа дукха марханаш кхобуша, ШаӀбан баттахь санна. ШаӀбан баттахьа дукха марханаш кхобура аьлла элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Цундела тӀаккха кхечу хьадисехь элчано цуьнан муха бахьана далийна, Усамат ибн Зайдас дийцина хилла долуш долу хьадисехь, элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьллачу хенахь: «ХӀай Делан элча, кхин болчу беттанашкахь иштта дукха марханаш кхобуш ца го шена хӀокху баттахь, иштта хӀокху ШаӀбан баттахь ма дукха марханаш кхобу ахь», аьллачу хенахь, элчано аьлла-кх: «Нах гӀопал хуьлуш бутт бу хӀара», аьлла. Раджабнай а, Рамаданнай а юккъехь болуша, нах гӀопал хуьлуша, Ӏамалш кху баттахь АллахӀга хьалаайъеш, хьалаоьцуш бутт бу хӀара шена, шен Ӏамалша, ша марха кхобуш волуш, шен багахь марха а долуша, АллахӀга шен Ӏамал хьалаайъяйтара дезаш ву ша, аьлла цо. Цундела ШаӀбан баттахь алсам марханаш кхабара иза суннат ду. Ассаламу Ӏалайкум. Делкъа малхбуза ламаз ца деш диснехь, сафарехь а волуш. Так, ассаламу Ӏалайкум. Делкъа малхбуза ламаз ца деш диснехь, сафарехь а волуш, пхьуьйрачунна тӀе оза дан мегар дуй, дац деш, со цӀа кхаьччу хенахь пхьуьйра ламаз диъ ракаӀат деш, боху. Мегар дац, делкъа малхбуза ламаз ца деш диснехь бохуш дерг, иза ца деш ламаз диснехь бохуш долу хӀума бусулба стаг хила йиш йолуш дац. Ламаз ца деш диснехь хуьлуш дан а дац. ХӀунда аьлча ламаз ца дан бахьана цхьа а кепара дан а дац вай динехь. Бусулба динехь ламаз ца дан йиш йолуш, ламаз тӀера долуш долу бахьана и ламаз дича а ду, я велча а ду. Кхин цхьа а бахьана дац бусулба стагана ламаз тӀера долуш, ламаз диссайта. Сафарехь валахь а, ламаз АллахӀ Дала цунна атта дина, диъ ракаӀат долу ламаз ши ракаӀат дан магадина, цундела и шен диъ ракаӀат долу ламаз шиш ракаӀат деш, и делкъачун делкъаниг а дина, малхбузаниг цунна тӀе озадеш до цо, я и делкъа хан хиллачу хенахь малхбузчун царна дийр ду ша аьлла дӀатеттина, оцу малхбуза хенахь шиш ракаӀат деш до цо. ХӀокху хаттаргахь долуш долу хӀума иза дан йиш йолуш хӀума дац иза, ламаз дисна бохуш долу хӀума. Ламаз дита йиш йолуш дац иза. Шен лаамехь ламаз хан дӀаяллалц дуьтуш волу стаг, иза доккха къа чу вежа иза. Доккха къа чу вежа, цхьаболу Ӏелимчу наха керстанал ду иза аьлла. Шен лаамехь хан дӀаяллалц, шен лаамехь цо ламаз дитахь, иза лаххара барам иза доккха ду, оццала боккха болх бу ламазе берг. ШолгӀа хаттар, дуьххьарлера хаттар. Суна тӀера Ӏакъикъа ца дина боху. Сан ден таро ца хилла и дан. Сайна тӀера и даккха сан йиш юй сан, тӀаккха сайн доьзална тӀера Ӏакъикъат дан сан ницкъ ца кхаьчча, гӀурбах лаций, хьакъикъатах лаций алахь боху. Хьакъикъат иза ден хьакъ ду иза. Доьзалхо дуьнен чу ваьллачу хенахь, оцу доьзалхочун тӀера дуьсуш, оцу ден хьакъ ду иза, оцу дас де дезаш чӀагӀдина суннат ду иза. УьстагӀ, борша беран тӀера ши уьстагӀ, зудаберан тӀера цхьа уьстагӀ берра, иза чӀагӀдина суннат ду. Нагахь санна и ницкъ ца кхаьчча, аьтто ца кхаьчча, иза диснехь, иза и кӀант воккха хилла 15-ра ваьллехьа, цо ша де мега аьлла, цигахьа бакъдерг дийцича, и ша шена тӀера хьакъикъат дерра, и суннат ду аьлла деана цхьа хӀума дац. Ӏелам наха хьахдо иза, цунна тӀера, шена тӀера дийна дацахьа, воккха хиллачу хенахьа, ша дуьйр ду иза шена тӀера аьлла. Цхьаболчара иза мегар ду аьлла хьахдина иза. Амма суннатехь дерг хьакъикъатта жима волчу хенахьа доьзална тӀера кхочушдан дезаш ден хьакъ ду иза. ТӀаккха нагахь санна шена деза иза диснехьа, шен воккха а хиллехь, шен доьзал болабеллехьа, шен доьзалш кхиъна бовлий, 15-ра бовлий, шен доьзална тӀера дер гӀолехь ду, валлаху аӀлам. Ткъа шолгӀа хаттар, шайх Фулайджо олуш хезира суна, кӀант дуьнен чу ваьлча, цунна тӀус бина, цуьнан меш оза а оьзна, дети сагӀина далар, если ас цхьанхьа гӀалат даьккхинехь, нисдора. Иза хьахдина ду, деана ду иза, бер дуьнен чу даьллачу хенахьа, оцу беран тӀехь лелош долчу белхашах ду уьш, цуьнан корта а боший, цу корта баьш долу оцу барамехьа, оцу месий барам бу, и месий барам дети сагӀина далар. Ассаламу Ӏалайкум. ТахӀажжуд ламаз тӀехь доӀа маца дан деза? Ламаз дина ваьлча дан деза я мича меттехь дан деза? Дела реза. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀ. ТахӀажжуд ламаз тӀехь доӀа сужудехь дан йиш ю, сужудехь доӀа дар деза ду. ТӀаккха салам далле, ламаз дина ваьлла салам далле дан йиш ю. Вуьшта ламаз дӀадина ваьллачул тӀаьхьа, ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа иза мегаш ду. Вай хӀокху YouTube чохь канал, «Хьемаш» аьлла канал чохь и плейлист ду, жайнаш долуш деш. Цу юккъахь оцу тахӀажжуд ламазах лаьцна оцу Сулайман Ӏулвани жайни тӀера вай йина цхьа масех запись ю оцу тахӀажжуд ламазаха, иза муха ду, витр ламаз, тахӀажжуд ламаз, циге маса ракаӀат дар, мича хенахь дар, тӀаккха циге къунут дешар, и доӀа дар, и меттигаш, цу тӀехь вай билгалйохуша, оцу жайни тӀехь шайхо хьахийна долуш долу, далийна долуш долу хӀума иза дуьйцуш. Ассаламу Ӏалайкум, хаттар ду сан. Да шен доьзалехь бала болуш вацахь, царна яа-мала латто гӀерташ вацахь, цунна опекунство дӀайолу аьллера соьга боху. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Опекунство дӀа ца йолу цуьнан, да нагахь санна нафакъат латтош вацахь шен доьзална, оцу, масалан, шариӀат хилча, оцу зудчун хӀун бакъо яра, иза и гӀуллакх шарӀ суде доккхий, оцу шарӀ судо иза стаг хьаавалой, цо и нафакъат хӀунда ца латтош ду, цо мел хенан чохь и нафакъат ца делла, задолженность вахьа милойту цуьнга, бусулба динехь хила ма-деззара хилча. ХӀунда аьлча и зуда оцу стаго ялийна иза, и кхаба езаш, цунна тӀехь долу ваджиб ду иза. И доьзалхо дуьнен чу ваьлча, цу доьзале хьажар цу стагана тӀехь ваджиб ду иза. АллахӀа шен къинхетамца иза ваджиб дина а ца Ӏаш, сагӀа а дина иза. Ахьа хьайн доьзална, хьайн хӀусамнанна чу оьцуш долу рицкъ хьуна тӀехь ваджиб ду иза, и ваджиб доллушехь, хьан сагӀа а ду иза. До цхьа нахана сагӀа дан лууш хуьлу-кх вай цхьа нахана дан лууш, и зуда ерг, стаг верг. И шен чохь стаго шен зудчунна делларг сагӀа лоруш ду и. Зудчо стагана нагахь санна зуда таро йолуш елахь а, зудчо шен цӀийнан дена, шен доьзална делларг сагӀа лоруш ду цуьнан иза. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Берийн да дийна волушехь, ненан цуьнан хьакъикъат дан йиш юй? Берийн да дийна волушехь, ненан цуьнан хьакъикъат дан йиш. Ненан хьакъикъат дан йиш юй? Ден хьакъ ду иза, нагахь санна дас иза дуьсуш дацахь, ненан таро елахь, нанас туьйр ду-кх иза тӀаккха. Къуръан перевод йолуш гӀазкхийн маттахь дешар Эльмир Кулиев, цуьнан перевод дословный юй, и деша мегар дуй боху. И Кулиев перевод, и гӀазкхийн маттахь и доьшучара иза гӀолехь лоруш ма ю иза. ТӀаккха тахана ма, алхьамдулиллахӀ, тафсираш ду. Цхьа просто Ӏа а лаьцна, цхьа Кулиев, цхьа перевод доьшучалла, Ӏабдуррахьман ибн СаӀди чина, СаӀди тафсир аьлча девзаш ду-кх иза. Цуьнан тафсирана перевод ю йина. Ибн Касир, со гал ца валахь, Ибн Касир тафсирана йина гӀазкхийн матте гочдина ду иза. Цундела цхьа дословный, цхьа смысловой перевод яц, и хьаъ эцна, иза доьшучалла гӀолехь ду тафсир дешар. А уьш мичара оьцур дара, и суна ца хаьа хьуна уьш. Уьш исламский туьканашкахь духкуш хир ду-кх уьш миччанхьа а. Если человек постоянно откладывает хадж, имея физическую и финансовую возможность, является ли это грехом, боху. АллахӀ Дала Къуръан чохь билгалдина: «ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا». Нахана тӀехь ду, Делан дуьхьа нахана тӀехь ду хьаж дар ницкъ кхочуш волчун. Цига ваха ницкъ кхочуш волчу стаганна хьаж дар АллахӀ Дала иза фард дина тӀедиллина ду. Вай бусулба динах баххашаха цхьа бух бу иза хьаж дар. Нагахь санна стаг хьаж ца ваха аьтто болуш, таро йолуш, иза ваха а ца воьдуш, шен лаамехь цо хьаж тӀаьхьатуьттуш далахь а, иза доккха къа ду. Иза доккха къа ду, цо цунна тӀаьхьа дерг а, ваджиб дерг а, и хьаж дан шен аьтто хилча, шен ницкъ кхочуш хилча ваха, цо и хьаж дар сихо ян езаш ю. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Абу Ӏудама, вай чуьра йоӀ ю боху, цӀа яийтина марера бераш долуш, кхечу стагаца связехь хилла аьлла. Дика хан яьлла, цул тӀаьхьа и бераш ца гойтуш хьийзош ю и нах. Хала гойтуш дара и бераш, хӀинца уьш аренца Ӏаш бу, и бераш видео, сурт хӀума яийта гайта аьлча гойтуш бац. Хаа лууш дерг и бераш гайта дезаш буй уьш динехь, къа даьллера аьлла цу ненера ца гайта бакъо юй церан уьш? АллахӀ реза хила боху. АллахӀ реза массо а бусулба стагана а хила. АллахӀ Дала массо а вочу хӀуманах вай лардойла, вай доьзалш, вай чуьра зударий. ВаллахӀи, хӀара хӀуманаш дукха ду хӀара. Хаттар-жоп чу наха язъеш долу хӀуманаш, хьакхайкхош долу хӀуманаш, хьо инзар цецволуш, делахь, хӀокху-кепара хӀуманаш нахана юкъахь лелаш ду теша аьлла, хьуна теша а хала долуш хийла хӀуманаш хуьлу яздеш нахана юкъахь оьгуш долу хӀуманаш, къинош, ледарлонаш. Иза боккха лазам бу-кх иза. Къаьсттина зудчуьнца долу хӀума, йоӀаца долу хӀума, иза экам хӀума ду иза, хала хӀума ду иза. И зуда галъяла, и акхаяла зуда хилла а ца Ӏаш, борша стагана ду иза, делахь зуда кхин а гӀийлох ю, некъаша хаза нехан санна дукха ду тахана. Кхин цхьа а хӀума оьшуш дац адам галдала, цуьнан керахь телефон хилчахьана. Иза, вайна ма-хаъара, тахана 10 шо кхаьччал тӀаьхьа, зудаберан 10, 11, 12 шо кхаьчча, нах санна хилийта еза, нехан санна ца хилча, и дукха хьолахь иза нанас до иза оцу цӀийнан дена, и давление йой, и цӀийнан да, йоӀ ларъеш вогӀуш волуш я нехачуьнгахь ю, нехан санна ца хилча, нахана юккъехь лела хууш ца хилча, хӀара ца хилча, важа ца хилча бохуш, иштта цхьа къахетар хьалха а доккхий, и тоьлларг телефон дӀа а лой, и зудабер дӀахоьцу. ХӀара хӀинца хӀара хаттар тӀера цхьа жиммал, цхьа мелла а чулацаме долуша, хӀара проблема хьахош, цундела дуьйцуш ду вай цхьа хаттар хьакхалуш дацахь а. ТӀаккха и зудабере телефон елла вайн зудабер хӀунда дуьйцуш ду, и зудабер экам долу дела, и хӀоъ санна лардан дезаш долу дела, цундела ду вай зудабер. Божабер ду иза, цхьа а шеко йоцуш. Ткъа и зудабер и телефон лой дӀахоьцу иза, и дийнахь, буса а цу чохь ю иза. Дийнахь, буса а цу чохь ю иза, цу чохь цо хӀун леладо а ца хаьа, масалан, цунна цамгар кхета цунах. Цу чуьра яьлча а ца мега иза, юьжуш, гӀоттуш цу чохь ю иза. ТӀаккха иза цхьана чу йолу, вукхана чу йолу, кхечана чу йолу, цхьа подружкаш буй я, ара друг вуй я, одноклассник вуй бохуша, хӀун а дийца долало, эвхьазло йолу оцу юккъе. Суьрташ дӀакхуьссу тахана оццул атта даьлла ду и хӀума, чохь Ӏаш а, масалан, и хьарам хӀуманаш леладан, керахь телефон хилча, атта ду-кх и хӀума. ТӀаккха зудабер муххале иза Ӏехадича, Ӏеха а лой иза, иштта оцу хьарам некъа тӀе долу иза. Арахь, масалан, я нахана юккъахь лелор доцуш долу хӀума, я оцу божабер хилча, масалан, оцу кӀантана хьалха ша йоӀ дуьйцур доцу хӀума, цкъа а цуьнга эр доцу хӀума телефон чу гӀала ала, дийца атта хета иза. Эвхьазло сихох йолу циге. Цундела и телефон къаьсттина и зударшна тӀехьа чӀогӀа контроль ян езаш ю оцу телефонан царна долу хӀума. ТӀаккха марехь болу зударий а цхьаьна кхечу стегаршца связе буьйлуш, ткъа боьрша нах-м илла-билла вайна хууш ма дуй иза, совца Ӏаддита общениш, чаташ еттар мегаш дац, нийса дац аьлчи, оцу хӀуманах цамгар йолуша, дукха нах а оцу хӀуманах цамгар йолуш бу иза язъяр, оцу цхьа зудаберашка язъяр, шена хийра болчу нахе язъяр юха шаьш зуда яло гӀерташ ву ша бохуш, цунах бахьанаш лоьхуша, ялош а ца хуьлу цо. ТӀаккха и цхьадолу хӀуманна тӀехь хӀинца и зудчо кхечу боьрша стаге язъян, и хӀун бахьана ду те, хӀун бахьана даьлла те цунна аьлла ойла йича, и стаг бехке хила герга долуш хӀума ду цигахь. Нагахь санна иштта хӀума зудчуьнгара даьллехьа, и стаг оцу зудчун цхьа хьакъ лар ца дина те цо, масалан, оцу зудчун хьакъ кхочуш ца дина теша цо, масалан, оцу зудчо цхьа кхечанхьа а яхана, цхьа кхечанхьара цхьаъ леха хьоле иза яьлла хилча, иза церан доьзалехьа цхьа проблема ю бохург ду иза. Ткъа стагга уггар хьалха хьажа веза цу хӀуманга. Ша цхьа ледарло йина, шена хиллай те и санна долу хӀума аьлла. Я шена цхьа бекхам хилла те ша нехан марехь болу зударшка язъеш ша лела а лелла, иштта яхана шен чо а цхьаьнга яздина Дала шена бекхам би теша аьлла, ойла ян хӀума ду иза. АллахӀ Дала лардойла вай массо а вочу хӀуманах. ТӀаккха и къа даьллехь оцу зудчуьнгара, масалан, яздина-кх цо, я кхидолуш долу цхьа хьарам хӀума доьжна цуьнгара, оцу бераш гайтар бохуш долу хьакъ дӀадолий цу ненан аьлча, динехь иза дӀа ца долу. И бераш оцу ненаца дитар, ца дитар, иштта хӀуманаш и зудчуьнгара дуьйлуш далахь, иза оцу цара шаьш къастор ду бераш дехошкахь хилар. Амма и дехошкахь и бераш дара аьлла, нана оцу шен доьзалх къасто, уьш гайтарх а, церах марзо эцарх а нана юхаетта бакъо йолуш вац цхьа а стаг, цуьнгара къа даьллера аьлла. И нанна шен бераш ца гайтар, иза къа ду. Нанна шен бераш ца гайтар, иза къа ду. Пхьуьйра ламаз дина. Ассаламу Ӏалайкум. Пхьуьйра ламаз дича табарак дешар бух буй? Вай кху чохь масийтта жоп делла ду и хаттара. И табарак сура дешара, иза и хьадис сецна ду, дац аьлла, оцу Ӏеламнахана юкъахь къовсам болуш хӀума ду иза. Делахь дуккха а Ӏеламнаха и хьадис Ӏамал ян мегар долуш ду, иза деша мегар ду аьлла, хьахдина ду иза. Табарак сура пхьуьйра ламаз динчул тӀаьхьа буьйсина. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Цхьана йишо хатта аьллера, цуьнан майра кӀантийгара ахча деха мегар дарий, юха дӀалур долуш. Эцу кӀантийга чохь яа хӀума эца ара мегаш дуй цо? Цуьнга цхьаммо и ца мега аьллера, и хаа лууш ярий. Примерно 24 шо долуш ву и кӀант, болх беш ву, шайн доход йолуш ву. Эцу кӀентан да, уьш цхьаьна Ӏаш бу. Хьажалахь, цхьана йишо хатта аьллера, цуьнан майра кӀантийгара ахча деха мегар дарий, юха дӀалур долуш. Эцу кӀантийга чохь яа хӀума эца ара мегаш дуй цо? Майра кӀант ву бохуш ву кхузахь вуьйцуш верг, со хьакхеташ верг. Майра шен цӀийнан ден кӀанте, майра кӀант олу кху цунах, майра кӀанта, цуьнга, масалан, ахча де йиш ю аьлча, ахча муьлхха а адамега де йиш ма ю, масалан, декхар, иза нагахь санна бахахь юхалург ахча даккхар. Амма и чохь, масалан, хӀума эцар, бахахь, чохь хӀума эца ала йиш ю аьлча, ала йиш ю, ала йиш хӀунда яц цуьнан, уьш цхьаьна Ӏаш хилча мукхане а. Амма и шен ден зуда кхабар цунна тӀехь дуй аьлча, оцу кӀантана тӀехь-м дац цунна иза. Цунна тӀехь ваджиб дуй иза аьлча, цунна нафакъат латтор цунна тӀехь ваджиб дац иза, цунна дена тӀехь ду иза, шен зуда кхабар ваджиб. Амма цунна дика ду-кх иза, цунна дена хазахетар ду иза, шен чохь шега далуш долу хӀума цо дича, шен хӀусамнана хӀокхуьнан даьсти иза ялахь а, шен чохь долуш долу хӀуманна шен накъосталла хилча, цуьнан дена цуьнах там хир бу, хазахетар хир ду иза. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Меня попросили спросить, муж не даёт развод и говорит, что жена не имеет права его просить даже. Жена уже не может терпеть его, даже когда просит оставить её, чтобы не ссориться, он всё равно провоцирует каждый раз на ссору. В итоге виноватой делает её и сразу же звонит своей маме жаловаться, якобы он жертва, а она монстр, не оставляет его в покое, но и развод не даёт, удерживает насильно. Он несправедлив к ней по всех смыслах и говорит, что ничем ей не обязан и что у неё нет никаких прав. Его обязанность лишь покупать продукты, он сам ни детям, ни жене ничего из одежды не покупает и денег не даёт. Из-за этого она пошла работать, но говорит, что и эти деньги на самом деле принадлежат ему, но оставляет их ей, чтобы содержала себя и детей. Вопрос, как ей быть в такой ситуации, что ей сделать, чтобы ей дали развод? Они сами в Европе, а вся остальная родня в Чечне. Дади сох кӀентан делахь. И зуда яла хӀун дан йина теша тӀаккха? Валла, тамашийна хьал ду нахахь дерг. И зуда ялор Ӏалашо хӀун хилла те цу стеган? Дика ду ялийна, и ялийна кхаба шегахь нагахь санна доьналла дацахь, стогалла яцахь, тӀаккха я шен чохь долу хӀуманна юккъе шен нана, шен да, шен гергара нах хӀун дан хьийзош бу стаго? Нене связи вуьйш со зудчо хьийзо бохуш, борша стагигахь догӀуш хӀума а ма дац иза. Кхин хӀума ца дийцчи. Борша стагигахьа товш а догӀуш хӀума дац иза. сан зудчо со хьийзош ву бохуш, сан телефон ечу нене бала балха бара. ТӀаккха мухӀане цӀахь Ӏаш болу хьан Нохчийчуьра хьаеана цу нанас шен зудчун еттаре сатуьйсуш етта цо иза. О, ца хаьа суна-м. Цхьаболчу нехан хьал бӀостанехьа дирзина-кх. И зуда кхаба езаш верг борша стаг вара, делахь и борша стаг ша кхаба везаш ву моьттучу зудчо оццул хьоле даьлла-кх вай гӀуллакх. ДӀа хьаьжча чохь дуьйна, хӀун ю и, PUBG ю, хӀун ю и, цхьа игра ловзуш Ӏаш хир ву хьуна, ваха ховший. Зударий вир санна цхьана арахь ечаш, тхуна нахана юккъехула лелаш, боьрша нах, ца нах, бен дӀа а доцуш лелаш хир ю, хӀокхунна бен дӀа а доцуш, хӀара чохь тӀекӀел а ваьлла, главное, хӀокхунна дика интернет хилчахьана, хӀокху зудчо болх бина долу ахчанна тӀера интернетах шен хенна ахча дӀаделчахьана, кхин хӀуманца бала а боцуш, суна ма хаьа, хьайба санна, хьайба а ца хуьлу цу кепара. Хьайбано ларйо-кх шен стен хӀума. Валла, ца хаьа суна, борша стаг а цу кепара партал ваьлла, цу кепара бен баш доцуш, муха хир ву борша стаг? Борша стаг а, и зуда шен ма-хуьллу чохь йита езаш ма ву иза, и кхаба хьажа везаш ву иза. И ара а яьлла, цо цуьнга болх ца байта, хӀума дан дезаш ду цо. ТӀаккха хӀокху хьолехь хӀун дан деза аьлча, хӀун дан деза? Хаьара вайна вай аьттонаш хилча, цу хӀуманна хила безаш болу. Вай пачхьалкх хилча, вай бусалба динехь хила ма-деззара хилча, цхьа решение хир яра цу вопросан. Амма тахана Европе вахана тӀекӀел ваьлла Ӏаш волчу стагана, цунна цхьа АллахӀ Дала ша цхьа къинхетам бина, цхьа стагалла елла, цхьа ийман делла, и меттах ца валахь, кхин вай-м дац вай керахь цунна дан хӀума. Цуьнга нуьцкъала зуда йита вайга йитойтур дац. Цундела оцу зудчо нагахь санна илла-билла цхьа оцу кепара хьал далахь, ма дуьццара. Шен чохь да валахь, ваша валахь, цхьаьнга ала а аьлла, вист хилийтина, хӀума а дина, шай цуьнан дахар хуьлуш далахь, цхьа дахар нисдӀахьовса беза, дахар хуьлуш дацахь, дан хӀума дац. Ахь зударшна а хаа деза цхьа хӀума, Европа уллехь борша стаг воцучу зудчунна дӀахеца лела меттиг йоций, цуьнан лела йиш йоций. Не то, что уллехь борша стаг волуш, цӀийнда волуш а оццул боьха меттиг ю иза. Уллехь цӀийнда а воцуша, уллехь ваша а, да а воцуша, зуда, суна развод ло аьлла, цхьана, цхьа жиммал дар-дацар хиллера аьлла, охьа а хиъна, и стаг юха, и суде луш, и бераш тӀе а ца вуьтуша, и гена а ваьккхина, лела а зудча бакъо яц иза. Бусулба динехь ша бусулба ю бохуш йолу зудча бакъо йолуш хӀума дац иза. Я цунна фитан хила, цхьанне кепара маьрша яц иза, фитан ца хила, то есть. Буху дан бехк ма билла, оцу хаттарна дополнение яра ас. И бераш ца гойту аьлла долу, шаьш цхьана махкахь хилча гайта деза, шен аьлла дас, цхьана махкахь дацахь шена тӀехь дац боху. Видео сурт даийта алар доцург цаьрга кхин бохуш хӀума а дацара, кхечу махкахь Ӏаш хилча уьш и видео сурт яийтина гайта дезаш бац уьш и бераш. Ахь малар связи ялар тег бехк хила йиш ю элира ахь, иштта дан а ду и. Цхьана дижар ца хиллера, цхьана дижар ца хиллера церан хьо урод, цхьаммо йигна а хир яцара хьо ша ца йигнехь. Дуйнаш дууш хьо езаш ялийна ма яц ша бохуш етташ, пхьармотт лебеш, иштта хьал хилла царна юккъехь дерг боху. ХӀара кхул хьалха бераш ца гойту аьлла долу хаттарна дополнение яра. Кхечу махкахь балахь, мичча махкахь балахь а, сурт гайтина, видеозвонок яйтина, и бер гайта йиш йолуш ду, и гайта дезаш а ду иза. Цхьана махкахь хилча гайтур ду, кхечу махкахь хилча гайта йиш яц. Дика ду, кхечу махкахь хилча уьш хьадала деш, некъаца ва, аьтто, таро яц, ша вогӀур вац аьлла цхьа бахьана хилча а дара. Оцу телефон тоьхна, масала, видеозвонок яйтина, сурт гайтина берана, и хӀума дара, йиш йолуш ма дуй иза. Иза ненаца долу гергарло цу берашка хадда йиш йолуш вац и стаг. Стаг хилойла, цуьнан нана хилойла, цуьнан варе да хилойла иза, масалан. Оцу ненан а бакъо ю оцу шен берашех марзо эца, цуьнгара къа даьллехь а бохург ду вай иза. Вай тахана хуьттаренаш лелош ду дукхах долу хӀума дуй, хуьттаренна, зуда дӀаяхана, зуда дӀаяханехь цунна хуьттаре лелош. И зуда ца а яхана, цхьа кхечанхьа маре яханехьа, иза, и цунна хуьттаренаш лелош, бераш ца гойтуш, шайн цхьа и мостагӀалла долий дац, оцу берашах бахьана дой, и шиъ окху марзхой, хӀара стунцхой, иштта цхьа вовше чучча гӀерташа, и бераш цул тӀаьхьа, цу берашна хуьлуш дерг хӀун ду? ВаллахӀи ду, я хьакъ ма-дду оцу шайн дехошкахь ларам ца хуьлу церан, я оцу шайн ненахошкахь безам ца хуьлу церан. ХӀунда? Царна гинарг хӀун ду жима долуш дуьйна? И шайн ненахой буьйцуш, ненахошна луьйш го царна дехой. ТӀаккха и ненахой окху дехошна луьйш го царна. Оцу берашна хьалакхуьуш, церан психика галйоккхуш хӀума ду иза. Оцу берийн психика галйоккхуш хӀума ду иза, и цабезам чукхоллаболуьйтуш оцу берашна хӀума ду иза. Не то, что бераш, тахана воккха стаг, масалан, цхьа стаг хьуна вевзаш вац, и стаг вуьйцу-кх хьоьга, цхьа вон стаг ву иза, и дина цо, важа дина цо, хӀара дина цо бохуша, хьуна тӀекхаьчча-кхаьчча цхьа стаг вон вуьйцу-кх цо, хьуна вевзаш вац, и стаг хьуна хьагинчу хенахь хӀун хуьлу? Хьуна вевзаш воцуш стаг даже волуш, и стаг хьагинчу хенахь отвращение хуьлу хьуна, делахь, хӀара ву-кх хӀара кхара вийцина волу боьха стаг олий. Хьуна цунах лаьцна девзаш цхьа хӀума доццушехь. Адамийн иштта амал ю адамийга, цхьа хӀума цунна чу диллича, цунна дийцича, цунна дӀалоцу иза, беро къаьсттина до иза. Шун ненахой иштта хилла, хьан нана иштта хилла. И муха хилла церан нана ю иза, и муха валахь церан да ву иза. Цу берашна и да къинош летош вара аьлла, церан хьакъ ваха ца дузуш, цу берашна и нана цхьа къа цуьнгара даьллера аьлла, оцуьнан хьакъ ваха ца дузуш царна. Оцу берашна хьакъ ду шайн да-нана марзо эцар гар, оцу ден а, ненан а хьакъ ду шен бераца марзо эцар, уьш дӀасакъаьстина балахь. Ассаламу Ӏалайкум, ваша, цхьана йишигара ду хӀара хаттар боху. Валлахь, оцу йижаршкара долу хаттарш цхьа тептарш хуьлу-кх сан нана даккхий. Цхьана йишигара ду хӀара хаттар. Вайга хьадеана, цо боху, ша шолгӀа маре яханера, ша маре йоьдуш шайна юккъахьа барт бар бахбина. Цуьнан майрачо цуьнан накъосталла дийр ду аьлла, хӀора баттахьа цхьа билгал даьккхина ахча лур ду аьлла, кху бусулба йиши шен хьалха хилла марегара йоӀ ю. Цу йоӀий 16 шо ду, Ӏаш уьш Европехь бу. Цхьана гӀалан чохь дац и майрий, зудий Ӏаш дуьххьара дуьйна, хӀунда аьлча оцу хаттар луш йолу зудчун шен чу Ӏен меттиг ю, оцу стеган а шен чу Ӏен меттиг ю, шен дуьххьара зудчун, амма хилларг хӀун ду, и шолгӀаниг тӀеялийна хиъча, дуьххьарниг дӀаяхна, и дӀаяхча майрачо боху, ша волчу хьан сехьа яла, амма хьан йоӀ хьан ма ялае, кху йишо боху, хьо реза хила со сайн чохь Ӏийр ю аьлла, сайн йоӀийта со а еанийна хьоьга, хьо волчу сайн йоӀ йитина дӀаяла ца лаьа суна аьлча, оцу майрачо ша хьуна тӀаккха ахча лур дац, хьо кхаба шена тӀехь дац аьлла, дӀахадийна и шегара соьмах. Ша де аьлларг деш яц хьо аьлла, кху чохь хӀара хаттар дан эхь хеташ делла ас, ваша, хӀара майрачунний зудчунний юккъехь хаттарш чекхдовлуш дац кху чохь, къинтӀера валалахь боху. Делахь, дам дац, хьо бакъдерг дийцалахь. ХӀора второй вопрос а оцу зударшийн проблемашах лаьцна ду кху чохь почти. Вуьшта хӀокху хаттаран жоп чу хьаюхуш долу хаттарш. Хьажалахь, ваша, хӀокху хаттаргахьа, нагахь санна, хӀинца дина царна дуьстича, цаьршна изначально барт хилла балахь, оцу квартирехь йита а юьтуша, иштта и нафакъат латтор ду аьлла, шен даш тӀехь чекхвала везаш ву и стаг. Цо шен дош лардан дезаш ду. Ша хӀоттийна хилла болу бехкам бу и ялочу хенахьа, шен йоӀ царна йита а юьтуша, цо хӀусамехьа, шен йолуш йолу хӀусаме чохь ша цунна нафакъат латтор ду аьлла. И бехкам ларбан безаш ву иза. Амма и бехкам хилла бац церан и ялийначул тӀаьхьа, масалан, цо боху, ша волчу хьайола, ша волчу хьа ца ягӀахьа, ша хьуна нафакъат латтор дац аьлча, и зуда цунна муьтӀахь хила езаш ю, цуьнан зуда иза ялахь нагахь санна. Иза цӀийндас бохург ца деш дуьхьал яьлла олу цунах зуда нагахь санна, дуьхьал яьлла ю и зуда, оцу цӀийнден тӀе и хьакъ дуй оцу зудчунна дала дезаш долу важиб, иза тӀера долуш ду и зуда цӀийнден дуьхьал яьлла елахь и зуда. ХӀинца оцу йоӀаца дерг суна ца хаьа, и муха решить дан деза цара, 16 шо кхаьчна долу йоӀ а, и Ӏадда а йитий, хьайола бохуш хилча, и ша муха юьтур ю квартирехь? И цхьа шайна юккъахь къасто дезаш хӀума дара аьлла хета суна цара иза. И йоӀ дехой мичахь бу, оцу йоӀ дехошка дӀаяла еза, и йоӀ ша Европехь, ша квартира чохьа, кхечу городехь, масалан, иза далахь муххале а уллехь стаг воцуш, борша стаг воцуш, бохург ду чуьра да, ваша, цхьа стаг воцуша, зуда баьрча, ша 16 шо кхаьчна долу, ша иза дитойла ма дац иза. Муха дуьтур ду иза? Если за 23 минуты я читаю «Астагфируллах ва атубу илайх» около 250 раз, «Астагфируллах» могу прочитать два-три раза больше. Какой вариант предпочтительнее? Делахь цигахь «Астагфируллах» аьлча а кхачам бу хьуна, коьрта дерг ахь цхьа количествонаш дукха ешар, дукха бахар дац цига. Ахь 200 тысяч ала, я хьан 300 тысяч ала, я 250 раз, 500 раз алар, иштта аьлча дукха олу ас. Количество ма яц хьан цига уггар коьрта дерг, цига коьрта дерг ахь и доггах алар ду. Ахь цхьа счётчик яра а эцна, просто хьан матто цхьа автоматически хьан мотт дӀалуьйш хила тарло, астагфируллах, астагфируллах, астагфируллах бохуш, ахь дуьйцучун цхьа а ойла а ца еш, бала а боцуш, цхьа а ойла тӀехайтар доцуш. Цунах пайда бац. Хьуна, масалан, АллахӀ Деле хьайна гечдар доьхуша, АллахӀ хьайна дагахь а волуш, хьайн къинош дагахь а долуша, АллахӀе астагфируллах, я АллахӀ, гечдар доьху ас хьоьга аьлла, ахь цхьазза аьлларг а деза хила тарлуш ду хьуна. Цундела и хьан нийят цӀандар, и АллахӀ дагахь а волуша, иза дешар, и ду коьрта дерг. Ахьа 23 минуты, 250 раз бохуша, и шита аша ахь хӀитто оьшуш яц цига. ХӀунда аьлча цхьа хӀоккхал количество ала, хӀоккхал минута ала аьлла, деана дац иза. Бусулба стага мотт Дела хьахорца шен мотт лебеш товш ву. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Цхьа хаттар дара сан: дакъа лийчийначул тӀаьхьа делла хуьлу я наггахь ша велчхьана, велча хуьлу цхьадолу дакъа къежа? Бакъ дуй и шена уггар дукха везарг чуваьлча и дакъа делало бохург? Иштта кхин агӀо ю декъал хилар билгало ю олуш, цунах лаьцна дийцахьара. АллахӀ реза хила, АллахӀ реза массо а бусулба стагана хила. Ва Ӏалайкум ассалам ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀу. Дакъа делало шена дукха везаш верг чуваьлча бохуш дерг цхьа а бух болуш хӀума дац. Я цунна и чуваьлла, шена дукха везарг чуваьлла, я дукха ца везарг чуваьлла, цунна хуур дац иза, и чуваьлча дакъа делла долуш долу адам ду иза. Иза бакъ дац. Вуьшта дӀакхелхачу хенахь велавелла хуьлий, хиллай вайна гина аьлча, гама гиний вайна. Иза цхьа билгало яц иза динехь. ХӀинца велавелла, значит, иза декъал хилла шахӀид ву хьуна иза аьлла. Амма, иншааллахӀ, дика чаккхе хиларан билгало ю иза. Стагга уггар шен, и уггар хала и са озор тӀекхаьччу хенан чохьа, цуьнан и садалар хазачу куьцехь, хазачу сипатехь иза хиллехьа, иза, иншааллахӀ, цуьнан чаккхе дика хилла хиларана билгало ю иза. Цхьа къаьрзина, эрчаваьлла, кхеравелла воцуша, цуьнан садалар, са эцар АллахӀ Дала. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. У вашего брата, у нашего брата, у нашего брата есть два помещения подвальных. Он их сдаёт и живёт от получаемой аренды. Собранных денег выплачивает закат каждый Рамадан. Надо ли ему выплачивать закат с этих помещений? Кхузахьа хӀинца шен гӀишло юй, шен хӀусам. Ша Ӏаш волу хӀусам тӀера я ша лелош йолу машен тӀера закат дала дезаш вац стаг. Нагахь санна цо и шен хӀусам ма кхинаш чохь Ӏайта аренда цо дӀалой и хӀусам, тӀаккха цо хьаоьцуш долу ахча нагахь санна закат бараме цуьнан кхочий, 85 граммов деши эццал болу барам бу-кх иза деши. И цу бараме иза кхачахьа, тӀаккха 2,5% закат дӀадала деза цо. Я Рамадан баттахьа дала дезаш ду иза аьлла къаьсттина хӀума дац. Закат шо ма даьллехь, цуьнан закат вахьадиллина, и ахча вахьадиллина лаьтташ шаре даьлла, цуьнан 85 грамм деши эццал болуш болу мах, иза шаре даьллехьа, и шо даьллачул тӀаьхьа и 2,5% цу тӀера закат дӀалур ду-кх цо. Вуьшта, хӀинца суна ца хаьа, цо мел ахча ду, ну, аренда тахана хьаоьцуш долу ахча цхьаьнгара хьаоьций, цо дӀадухкуш цхьа закат даллар дукха хьолахьа, цхьа аренда дӀалуш йолу хӀусам тӀера, ша цо вахьадуьллуш вовшах тухуш дацахьа, аренда дӀалуш йолчу хӀуманна тӀера закат дала ахча атта вовшах кхетар дац. Ша хьадеш доцуша, цо цхьа алссам цхьа аренда хьаоьцуш ахча а долуша, иштта хӀума дацахь. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Ваша арахь новкъахь ламаз хан хилла, и хан тиллале цхьана туькан чу яхана ламаз дан меттиг хаьттина ламаз дина ас. Юха со яьлча бен ца хиъна суна и туька къаьркъа духкуш туька хиллий. Ас и ламаз юхадан дезий, кхин ламаз хӀотта цӀена меттиг ца карийнера суна. Юхадан ца деза иштта хаа ца хууш, динехь вуьшта цхьа къаьркъа, цига чохь цхьана къаьркъа хиллера аьлла, иза ламаз нийса доцуш, ламаз кхочуш ца хуьлуш хир дац иза. Ассаламу Ӏалайкум. Ваша, жижиг основе хьарам ду аларх аьлла хьахор дацара ахь? Иза основа жижиге хьарам ю аьлла, Ӏалимнаха билгалдина иза. ХӀинца кхидӀа йолу, масалан, яа хӀума хьалаьцча, цхьа юуш йолу яа хӀума я молуш ерг, цуьнан основа хьанал ю-кх иза. Хьарам ю аьлла хӀума мел доцу. Жижиге бехкам бу, иза хьанал хила цуьнан бехкам бу-кх, цхьаъ делахь яа хьанал йолуш йолу хӀума хила езаш ю и жижиг, юуш я жижиг дууш долу хьайба. ТӀаккха бусулба стаг я ахӀлул китаб волчу стага урс хьаккха йийна хила езаш ю иза. И бехкамаш бу жижиге. Ассаламу алейкум. Как оценивает роль абреков с точки зрения религии, бо, начиная с имама Шамиля до Зелимхана, насколько они были религиозны и действительно их борьба была направлена на установление шариа? Ва алейкум салам ва рахматуллахи ва баракатух. Дела, шайх Мансур волчу хенахь, имам Шамил волуш, цо шариӀат хӀоттийна, шарӀ, хӀума хилла. Шайх Мансур волчу хенахь шариӀат хилла, шариӀат хӀотто, Ӏалашо, церан оцу обаргаший, дукхах болчеран и Ӏалашо хила а хилла. Ну, цхьа мел долу хӀума хӀинца, цхьа подробно цара мел динарг нийса хилла, ца хилла бохуш, уьш вайна оьшуш дац, амма вайна коьрта хаа дезаш дерг уьш къонахой хилли, уьш керстана, цу хенахь дуьйна хьан чу гӀерташ хилла волу оцу керстана гор ца ховш, царна корта вахь ца таӀбеш, иштта къонахой хилла, вай тарихехь бусулба нахана юккъахьа 200-300 шо дӀадаьлчи шайн цӀе а йоккхуша, кхидӀа а йоккхур йолуша турпалхой бу аьлла, иштта лаьтташ къонахой бу-кх уьш, иншааллахӀ. Ша дешна долу азкараш тӀера мел ша кхечунна дӀабаларх эр дарехь. Азкараш деш мел цхьаннен дӀалуш бац, азкараш деш болу мел стаго шена боккхуш бу хӀоранна, ша диннарг ду, цхьаболчара аьлла иза, иштта цхьа хӀума дан а дина, дика Ӏамал йина, и мел дӀакхайкха, и мел кхечунна дӀало аьлла, доӀа дан мегар ду аьлла. Делахь вайна ма-хаъара, иза пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, я сахьабаша иза лелийна дац, тӀаккха шайн бусулба вешина и дӀаваьллачул тӀаьхьа дуьнен чохь волуша уггар цунна дика дан, цунна пайдехь дерг дан сутара хилларш уьш бу, царна юккъахьа иза лелла дац, Къуръан доьшуш я цхьа азкараш доьшуш, шаьш деш долу хӀуманна мел хьенех хан оцунна дӀало шаьш бохуш долу хӀума. Цундела хӀоранна ша диннарг, ша дешнарг, ша Ӏамадинарг, ша йина йолу Ӏамал иза карор ю. Ассаламу Ӏалайкум. Масала, ламаз деш йолчу жамаӀатан тӀехӀуттуш ву со, уьш рукуӀе болуш, Аллаху акбар аьлла, цхьа такбир деш со тӀехӀоьттича нийса хир дуй, я Аллаху акбар аьлла такбиратул ихьрам дина юха Аллаху акбар аьлла, охьатаӀа веза со? Такбиратул ихьрам дан деза, ният дина такбиратул ихьрам дина, рукуӀе воьдуш долу шолгӀа такбир деш охьатаӀа веза. Цхьана такбирцани охьатаӀар нийса дац ламаз. Ассаламу Ӏалайкум. Сужудехь доӀа фарз ламазаш тӀехь мегаш дуй вай маттахь? ГӀолехь дерг иза Ӏарбойн маттахь суннатехь даьхкина долу доӀанаш дар ду. Амма вуьшта шена ца хаахьа я Ӏамош далахьа, нахчийн маттахь, ша кхеташ волчу маттахьа доӀа дан йиш йолуш ду, валлаху аӀлам. ТӀаккха кху тӀехь дӀадерзойту вай. АллахӀ реза хила ладогӀарна, АллахӀ Дала шен дуьхьа дой вай лелош дерг. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.